Posso? Allora? Non ti fermare Se no leggo il suo cavallo anch'io eh Lo facciamo in due No, non so se mi spacca i ball Andiamo! Andiamo! Ma sei fuori! Che ci lasci il marone, ma te sei matto Te lo facciamo in da su di là a te No, no, ma ascoltami Lui sta in piedi Resta attaccato al portapacchi eh Si? Si Lo hai anche visto qua E' su quanto Sandro Eh, casa fitto a zero Eh, oh Eh, ma quando hai visto il marco mi hai spaventato E' tante, e' tante E' tante Com'è la frizione secondo te? Penso che una frizione a filo del fan tipo di 86 possa andare meglio Perché lo faccio a me